Республика тауышы 25 ел эфир кеңлегендә Башкортостан тауышын яңгыраткан Юлдаш радиоһы республиканың милли музейында ошондай исемле күргәзмә оештырды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Юлдаш радиоһының баш мөхәррире Миләүшә Галиева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Миләүш Касымовна, шулай итеп милли музейда әлеге вакытта һеҙҙең радионың күргәҙмәһе бара. Иң ҡыҙығы нимә был күргәҙмәлә? Бында һәр кем үҙен ҡыҙыҡһындырған ниндәйҙер мәғлүмәт, ниндәйҙер документ, ниндәйҙер ҡоролма таба әлбиттә. Бына миңә килгәндә инде минең өсөн был күргәҙмәлә иң ҡыҙыҡлы экспонат ул ҡара тәрилкә. Радио тапшырғыс, радио алғыс ул, ҡара төҫтәге иҫегеҙҙәме инәйҙәр, олатайҙар иҫкә төшөрөп һөйләгән ҡара тәрилкә. Тап ошо ҡара тәрилкә аша 1941 йылда һуғыш башланыуын иғлан иткәндәр, 45-тә еңеүҙе иғлан иткәндәр. Тап ошо ҡара тәрилкә аша күренекле диктор Левитандың тауышы яңғырап торған. Бынан тыш, унда беҙ интерактив студияла ултыртҡанбыҙ, килгән һәр бер кеше үҙен радио алып барыусы итеп хис итеп, өҫтәл артына ултырып, ҡолаҡсындар кейеп, төймәләргә баҫып, микрофонға һөйләп, үҙен ишетә ала. Шулай уҡ кемдәрҙер бәлки үҙҙәре яҙған хаттарҙы ла табыр унда, ниндәйҙер алып барыусының бәлки үҙҙәренең яҙмышына тәьҫир иткән ниндәйҙер документтарҙы табыр, алып барыусыны табыр. Хаттарҙы ла һаҡлайһығыҙ тыңлаусыларығыҙҙан? Әлбиттә, унда хаттар ҙа һалынған, бер нисә хат та һалынған. Шулай уҡ айырым бер стендта боронғо радио алғыстар ҡуйылған, ҙур, теге беҙҙең бәләкәй саҡтағы әсәй атайҙар, олатай өләсәйҙәр, ҡумталар. Шулай уҡ элекке хеҙмәттәштәребеҙ, коллегаларыбыҙ 90-нсы, 80-нсе йылдарҙа күтәреп йөрөгән, интервью алырға сыҡҡан ҙур ҡоролмалар унда шулай уҡ ҡуйылған. Бер стендта айырым көмөш йылдар, алтын ҡулдар тип исемләнгән бәйгенең еңеүселәре, финалсыларының эштәре ҡуйылған, шулай уҡ бик ҡыҙыҡлы эштәр. Унда шулай уҡ теләгән кем Юлдаш алып барыусыларына ғөмүмән Юлдашҡа үҙенең теләктәрен, үҙенең уй-хистәрен яҙып почта ҡумтаһына төшөрә ала. Махсус ҡумта ҡуйылған. Ул 30 сентябрға тиклем эшләй. 30 сентябрға тиклем Милли музейда, айырым бер залда эшләй. Ошо форсаттан файҙаланып, мин Мәҙәниәт министрлығына, Башҡортостан Республикаһының Милли музейы хеҙмәткәрҙәренә, шул тиклем дәртләнеп, янып эшләгән хеҙмәткәрҙәренә һәм етәкселәренә ҙур рәхмәттәрҙе белдерәм Юлдаштың коллективы һәм тыңлаусылар исеменә. Бына һеҙ әле һанап үткән әйберҙәрҙе атағандан һуң, был республика тауышы ғына түгел, был дәүер тауышы тип тә әйтергә мөмкин. Шулай бит, сөнки тап ошо бөтөн булған үҙебеҙҙең дәүерҙең ваҡиғаларын беҙ радио аша белеп барабыҙ. Һәм һеҙ әйткән бына әлеге ҙур ҡумталар, ҡара тәрилкәләр һәм башҡа улар инде тарихта ҡалған. Бөгөн Юлдаш радиоһы ул һанлы киңлектә, һанлы форматта диһәк тә була. Бына был һеҙҙең эшегеҙгә нисек йоғонто яһаны, бәлки аудиторияғыҙға ла йоғонто яһағандыр. Һис шикһеҙ аудиторияны, географияны киңәйтеүгә был туранан-тура йоғонто яһаған күренештәрҙең береһе. Сөнки беҙ эшләй башлағанда әле катушкалар тибеҙ, таҫмалар, кассеталар менән эшләй инек. Хәҙер инде беҙ интернет киңлектәренә барып сыҡтык. Үҙебеҙҙең сайтыбыҙ бар, бәйләнештә, телеграм каналдарында үҙебеҙҙең тауыш биреү мөмкинлегебеҙ бар. Хәҙерге заманда радионы тыңлап ҡына түгел, ҡарап та була. Беҙҙең иртәнге тапшырыуҙар, ҡунаҡлы эфирҙарыбыҙ барыһы ла трансляциялана, видео трансляциялана. Шуға аудиторияны киңәйтеүҙә, географияны киңәйтеүҙә ҙур роль уйнаған алым ул, әлбиттә, бына был һанлы донъяға сығыу дип әйтәм инде. Хәҙер донъяның һәр нөктәһендә Юлдашты тыңлап була, шулаймы? Әлбиттә, донъяның, беҙҙә хатта йыһанда ла тыңларға мөмкин тигән хатта заставкабыҙ бар. Ысынлап та төрлө ҡитғаларҙа ҡайҙа беҙҙең милләттәштәребеҙ йәшәй, башҡорт, татар телен белгән кешеләр, Башҡортостанын һағынған кешеләр, үҙ телендә йырҙар тыңларға, үҙ телмәрен ишетергә теләгән кешеләрҙең бөтә мөмкинлектәре лә бар. Бер төймәгә баҫаһың да, бына һиңә Юлдаш, Юлдаш аша бөтә Башҡортостан һинең яныңда була ла ҡуй инде. Миләүшә Ҡасымовна, һеҙ Юлдаш радиоһының бына төп маҡсатын, төп бурысын, бәлки хатта миссияһын нимәлә күрәһегеҙ?
Әлбәттә, һәр радиостанцияның үз ниндидер максаттары, тәгаенләнеше була. Без бит инде милли радиостанция, безнең үзебезнең аерым миссияларыбыз бар. Уларны без берничә төргә бүләбез инде. Тәүгеһе ул әлбәттә берләштерү. Бына әле генә әйтеп киттек, һинең менән Гөлсимә, төрле тарафтарга, дөньяга һибелеп яшәгән милләттәшләрне, үзебезнең республиканың калаларында, районнарында яшәгән милләттәшләрне берләштерү булһа. Икенчеһе инде ул телде, мәдәниятте, рухты һаклау. Өченчеһе инде без дәүләт радиоһы буларак халык менән, республика халкы менән власть органнарын бәйләп торучы күпердә ул юлдаш. Менә шу миссияны әлегә тиклем яхшы гына аткарып килгән һәмәк инде үзебезнең карамакка. Айрылса бына тел буенча билдереп үткәгелә, һез радио эфирында кулланган һүзләр хәзер инде һәркем үзенең телмәренә индереп ибәрде дисәк тә була. Яңа һүзләрне индерүдә күп кенә үзебезнең онытылган телләр һүзләребезне лә кайтарабызга телмәрдә һәзер ролегә зур. Бына ошо урында тагыла бер мөһим пунктта искә төшереп үткәм килә. Ул да булһа, әлеге вакытта махсус хәрби операция вакытындагы җәмгыятебезне берләштерү. Бу бердәмлек иң мөһиме дип билдәләй республика башлыгы Радий Хәбиров. Һәм һезнең дә бу яһәттән төрле проектларыгыз бар. Кайһылары менән айрылса горурланаһыгыз? Әлбәттә, махсус хәрби операция башлангас, һәр кемдең күңеленә инеп уялаган бына ошо тойгы, бердәмлек тойгыһы булырга тиеш, без берләшергә тиеш, еңү өчен кулдан килгәндең барыһын да индерергә тиеш дигән тойгы менән безнең хезмәткәрләр дә яшәй. Бунан тыш безнең ике хезмәттәшебезнең ире бына шу махсус хәрби операциясында бит инде берәүнең улы, кемдәрнеңдер якындары башын да һалды инде. Шуга был безгә безнең өчен бурыс кына түгел дип кабул итәбез, был безнең өчен йөрәк эше, күңел эше. Шуга күрә без был юсыкта әүдем эшләйбез, эшләргә тырышабыз инде. Селтәрдәр дә үрәбез без, кызларыбыз сәк-сәктә пешерә, тукмаста кыркып ибәрә яу яландагы егетләребезгә. Без бына райондарга, калаларга сыгып, авырлыкты йырдар еңеләйтә дигән программа менән йөрүп, аксала йыеп, төрле медикаменттар, онда нимә кәрәк егетләрдән һорашып, шундый кәрәкле нимәләрне һатып алып та ибәрәбез. Дронга ла акча йыйдык. 7 кыз дигән оешмаһында безнең 4 кызыбыз әүдем шөгыльләнә. Уларның шу үзенең юлы бит инде, матур гына эшләр башкаралар шулай ук. Гомумән һәм әлбәттә төп бына максатыбыз ул халыкты берләштерү, төшенкелеккә бирдермәү, дәртләндерү, илһамландыру, баш эймәскә без еңәсәк без алга барабыз, без бергәбез, без көчлебез дигән бына шу уйды халыкка һеңдерү инде, халыктың йөрәгенә һалу. Бына бундай иҗади төркемде туплау ул ничек башкарыла? Бунда әлбәттә кадрдар мәсьәләһен мин күтәрәм. Кадрдар мәсьәләһе ул кайдала, касанда, һәр сак көнүҙәк ауыр проблемаларның береһе. Үзегеҙ белеп тораһығыҙ, бигерәк тә хәҙерге заманда. Әммә ҡайҙа йөрөһәм дә мин ғорурланып ошо һүҙҙәрҙе еткерәм. Бөгөн дә уны бына тыңлаусыларға әйтәм, бигерәк тә матбуғат саралары ишетһен ине был һүҙҙәрҙе, кадрҙарҙы без үҙебеҙгә үҙебеҙ әҙерләһәк, ул күпкә яҡшыраҡ була. Бына ошо маҡсатта 2014 йылда Юлдаш радиоһы нигеҙендә Юлдаш плюс дигән интернет радио асылды. Унда төрлө юғары уҡыу йорттарынан, Өфөләге юғары уҡыу йорттарынан студенттар килеп үҙҙәрен һынап ҡарай. Улар микрофон алдында эшләй, интервью ала, диджей рәүешендә үҙҙәрен һынайҙар. Біз инде юнәлеш бирәбез, уларҙы эфирдан тыш сараларыбыҙҙа ҡатнаштырабыҙ. Ҡайһының нинди мөмкинлектәре бар, шунда күренә бит инде, асыҡлана. Һәм уларҙы яйлап ҡына юнәлеш биреп, эшләтеп, ҡарап, әҙерләп, бына бер нисә йылдан әҙер кадр йәштәр бит инде, уларҙы беҙ пластилин тип әйтәбеҙ инде. Нимә әүәләйһең, шул бына барлыҡҡа килә, алдыңа ҡуяһың да, эшләтеп алаһың да китәһең. Был юнәлештә бына ошо Юлдаш плюс интернет радиоһы ул ныҡ ярҙамсы беҙгә. Әлеге мәлдә бына тыныс күңел менән әйтә алам, әлеге коллективта һәр 5-нсе хеҙмәткәр Юлдаш плюс аша үткән йәштәр. Үҙегеҙҙең мәктәбегеҙ бар тип, Юлдаш мәктәбе бар тип, бына ошо Юлдаш плюс интернет радиоһын заманында аңлап, алға ҡарап, стратегик фекерләү менән
дус булып дип әйтәбез инде, аскан етәкчеләребезгә мең рәхмәтләр җиткереп яшәйбез әлеге көндә. Һәм Юлдашта руссалап әйткәндә утечка кадров дигән нимә юк. Аллага шөкер, бына 25 ел дәвамында эшләгән кешеләребез күп. Бездә шулай ук яшь арауыгы зур. Буындар бәйләнеше һәм күсәгилешлек хаклана шуга. Иң яшь хезмәткәребезгә безнең 22 яшь, иң өлкәннәре инде 60-ты үткән. Шуга бына тәрбия алымдары, йолалар, күсәгилешлеге хаклана һәм был бына ошо нигез булып торалыр дим инде кешеләрнең коллективта калырга теләүенә, гаилә булып яшәүенә. Һөнәри кимәлнең югары булуына. Һөнәри кимәлнең әлбәттә, бунда һич шиксез. Миләүшә Касым, ошо көндәрдә Юлдаш радиоһының 25 еллыгына арналган зур концерт көтелә. Һез кунак яһагыз һәм бу кунак йорты республикадагы иң зур мәйданнарның береһе Өфе арена бу сараенда. Ни өчен һезнең тыңлаусыгыз, безнең тамашасы тап бу концертка килергә тиеш һәм нимә күрә, нимә тыңлай ала анда? Гомумән безнең тамашасыбыз, тыңлаусыбыз һәр сак безнең менән. Без улар менән 24 сәгать һәм улар безнең менән. Һәм кайда гына нинди генә сара оештырсак та, улар эркелеп килә гадәттә. Бында әлбәттә мәйданды бик киң алдык инде, чөнки теләгебез бик күп тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз менән бергә үткәрергә теләү ине. Һәм ни өчен унда килергә кирәк? Унда 25 ел дәвамында ошо халык өчен, ошо тыңлаучы өчен эшләп йөргән Юлдаш үзенең матур гына байрамын билдәләй. Нишләп килмәскә икән, шулаймы? Без бергә дигән һүзебез дә бар бит инде. Һәм әлбәттә бында нинди мөмкинлек? Һәр концертта ла, бына ел дәвамында барган концертларның барыһында ла бит шул тиклем йондызларны бер сәхнәлә күрү мөмкинлеге лә юк. Бердән. Икенчедән, Казахстан, Кытай, Башкортстан, Татарстан йырчыларын шулай ук бер сәхнәлә күрү мөмкинлеге әллә ни еш тәтемәй бит инде. Һирәк күренеш. Без был тамашаны үткәндәрдән бүгенгегә күпер халу форматында эшләп ятабыз инде әле, тырышабыз, шулай булһын дип, үткәндәрдән әлеге көнгә җитеп, киләсәккә күпер халырбыз бергәләп, Алла бирһә, тыңлаучыларыбыз менән килегез, көтәбез, без бергә дигән һүзләрне бына шунда ла исбатлайык әле. Шулай итеп, 25 сентябрь, шулаймы? 25 сентябрь, Өфе арена, кичке сәгать 7-дә барыгызны ла көтеп калабыз. Иң мөһиме, бу концерт 25 елга бер тапкыр гына була. Шулай бит, шуның үсендә килергә кирәк. 25 еллыкты йомгаклап, ошонда яңа юлга, яңа хукмактарга басабыз инде, Алла бирһә. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Һеҙҙе һәм коллегаларҙы ихлас күңелдән 25 йыллык юбилейығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Илһамлы ижад теләйбеҙ, яңы, ялҡынлы, ҡыҙыҡлы проекттар һәм әлбиттә тоғро тамашасылар һеҙгә. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Юлдаш радиоһының баш мөхәррире Миләүшә Ҡасым ҡыҙы Ғәлиева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Осрашҡанға тиклем.